Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikkan biag ita ket impatulod ti pagayamtayo a nagpailinged iti nagan nga Ofelia, manipud iti probinsia ti Quirino. Kastoy man ti kunana, "Dear Mr. Lonely, ilingednak lattan iti nagan nga Ofelia. Taga-Quirino Province-ak. Ket pakaragsakanmi unay a makadanon ti signalyo ditoy lugarmi. Kayatko met nga ibinglay ti pakasaritaak nga iti kaanoman ket diakon malipatan." Bueno, papagayam, intay denggen ti pannakaidrama ti pakasaritaan ni Ofelia ditoy programatayo, Dear Mr. Lonely. Rabiin, Ofelia. Inka maturogen ta masapaka pay a mapan idiay tiendaan inton bigat. Nanang. Siakon ti manguray iti anakko. Sigurado ngamin a nabartek manen daydiay a sumangpet. Dakayo ti maturogen, Nanang. Amangan no kumaro manen ti rikriknaenyo. Saan a rumbeng nga agpuyatkayo. Pudno a balayko daytoy pagnanaedantayo. Ngem napalalo ti bainko kenka, Ofelia. Ne, apay koma nga agbainkayo kaniak, Nanang? Ania koma ti pagbainanyo? Kasano? Ni Lando nga anakko ti lalaki. Isu koma ti rumbeng a mangisakad iti pagbiagyo a sangkapamilia. Ngem baliktad met. Sika ti nakakaasi nga aglaklako idiay tiendaan tapno adda la pagbiagtayo. Mairamramanak payen a katugangam a supsuportaram gapu iti kasasaadko. Nanang, saankayo nga agsao iti kasta. Dakayon ti maikadua nga inak. Ammoyo met nga awanen dagiti dadakkelko. Basta mabainak kenka gapu iti aramid diay anakko. Dayta la agbarbartek ti ar-aramidenna. Pudno a makikonstruksion met sagpaminsan, ngem amin a matgedanna, dagiti barkadana ti agnumar. Nakakaasikan, Ofelia. Nanang, husto koman. Saankayon nga agsao pay. Idi nakikallaysaak ken ni Lando nga anakyo, inkarik nga iti rigat ken gin-awa, makibinnuligak kenkuana. Ket dayta ti ar-aramidek. Isu a saankayo koma nga agdanag. O, mangankan, Lando. Ammok a saanka pay a nangrabii. Talaga, love na kaniak, baket. Agasem ta inuraynak la ngaruden a simmangpet. Naipapudot payen daytoy kanek. Ay, manganka ketdin, ta inka agdiram-os sakbay a maturogka, tapno dika agat-arak. Sika met, pagdiram-osennak pay laeng. Saanen a, ta malamminak nga agdiram-os, baket. Amangan no makalambreak pay. Adda impapudotko a danum a pagdiram-osmo. Isu a dika madanagan. Kasta aya, Ofelia? Agyamanak, a. I love you, baket. Ala ngaruden, mangankan, lakay. Mangrabiikan, ta agdiram-oskan. Kalpasanna, maturogkan, ta adalemen ti rabii. Masapaak pay inton bigat. Ay na, mabuisitak a talaga iti asawak, Ofelia. Naglaing nga aginum. Isu nga idi rabii, talaga nga indobelakko ti ridawmi. Binaybay-ak a naturog iti kanna diay loko. Ania? Ay, unayen. Dika la ket naasianan? Ania koma a gapu a maasianak, nay? Sangkaibagak kenkuana a sardengannan ti aginum. Ta no agsakit, saan la nga isu ti kaasi. Mairamankami pay a pamiliana. Ngem natangken ti ulona. Isu a daydiay, talaga a naturog iti ruar ti balaymi idi rabii. Talaga a diak linupatan. Ay, mammartek met ti asawak. Ngem diak kabaelan nga aramiden kenkuana ti inaramidmo. Ay na, Ofelia, no pampanuynoyantayo ti kasdiay nga aramid ti asawa, datayo a babbai ti kaasi, agruamda no kua. Ay. Agdumata a talaga iti ugali. Saan nga agbalin kaniak ti kinabartek ti asawa. Ket no saan latta nga agsardeng, ay talaga nga isublik ken ni nanangna. Nanang, kinuyogko itay ni Apong a napan nangiruar iti pensionna. Nakitiendakami metten. Ania? Nangalaanyo ngay iti ginastosyo a nakitienda? Iti pension ni Apong nga inruarna iti bangko. Ay sus, ket no ar-aramatenna ti pensionna para iti agasna, apay nga immannugotka a makitiendakayo, anakko? Imbagak met kenkuana, Nanang. Ngem kunana a mabain kano a makipangpangan lattan. Nangruna ket, saan kano met a ni Tatang ti mangmangged. Ania ket ni Apongmon aya? Ala, ta innak kasarita. Sukatak ti nagastosna iti pannakitiendayo. Ta aramatenna daydiay para iti agasna. Daytoy laeng sabaw ti kayatko, baket. Isu lattan ti igupek. Apay ngay? Ita ta madlaw a nakainumka laeng a simmangpet? Isu pay ti kaawan ganasmo a mangan? Idinto ta kadagiti kallabes a nalaus ti bartekmo, no sumangpetka, napigsaka a mangan. Baliktad sa. Basta daytoy la sabaw ti inlutom a sidaen ti kayatko, Ofelia. Kalpasanna, maturogakon. Agdiram-oskanto pay ta nangidadangak iti danum. Sige ngarud, baket. Ala, ta igupekon ti sabaw ti inlutom. Ne, Rico, sika met gayam. Adda kadi ni Pare Lando, Ofelia? Adda idiay siled, nakailad, madi kano ti riknana. Ania? Ket no adda saritaanmi, addakami koma ti mangtarimaan iti ipaparepair ni Tata Insiong idiay balayda. Ah, kasta aya? Rico, ti nasayaat. Umunegka pay, ta innak ayaban ni Lando. Saanen, Ofelia. Basta ibagam latta a sumaruno idiay ayan da Tata Insiong. Umunaakon idiay, ta isu pay ti magapuanak. Ha? Saanmon a kasarita ni Lando? Saanen. Basta ibagam lattan a sumaruno idiay no kabaelanna. Ngem no saan, mangalaak laengen iti sabali a kaduak. Ibagam nga urayek agingga't pangaldaw. No diak mauray, mangalaakon iti sabali a kaduak nga agtrabaho. Masapul nga agtrabahoak, ta ni, napagsaritaanmi daydiay ken ni Pare Rico. Ania? Annay ko. Kasano ngarud a makapagtrabahoka, ket kasta met ti langam? Dandani dimo met kabaelan ti bumangon. Masapul nga ikagumaak, Ofelia. Ani, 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 ani? Oo, makitam. Kunakto met ngamin ket. Lakay, saankan a mapan. Ti nasayaat, mapanta laengen agpadoktor. Tapno maammuan no ania dayta rikriknaem. Saanen, Ofelia. Diak kayat ti agpadoktor. Isu pay ti magastos. Ay, na, Lando, umannugotkan. Saan koma a natangken ti ulom. Amangan no kumaro dayta rikriknaem, no dika pay la agpa-check up. Nanang, panagkunak, masapul nga ipantayon idiay ospital ni Tatang. Isu met ngarud ti kunak, anakko. Natangken met ti ulona. Dina kayat ti dumngeg. Sabalin a talaga ti mapaspasamak kenkuana, Nanang. Kanayon nga agaso gapu iti sakit ti tianna. Anak. Oh, daydiay manen, Nanang. Agas-asog manen. Ala, anakko. Inka idiay balay da Rene. Ibagam ta arkilaentayo diay tricycle-na. Masapul a maipanen ni tatangyo idiay ospital. No kasta, na-confine ni lakaymo? Wen, Sonia. Maikaduan nga aldawna idiay ospital. Siak ti agbambantay iti rabii. Ti anakmi ti adda idiay no kastoy nga aldaw. Ay, unayen a sakripisiom, Ofelia. Isu met la a kanayonka nga agtuglep no kua. Diak met mabalin a baybay-an ti panaglakok ditoy tiendaan. Daytoy laeng ti pangal-alaak iti gastosenmi. Daytan ti bagbagak kenka, Ofelia. O, ania ngay ita? Sika ti marigatan. Naimbag ni lakayko a, ta nagbuteng. Aginom latta met, ngem idiay laengen balay. Naimbag kenka, a? Ay, ania't sakit ni lakaymo a naduktalan dagiti doktor, aya? Kimmaro diay sigud a sakitna nga ulcer gapu iti nalabes a panagin-inumna. Adda internal bleeding-nan. Isu a nalaus ti rigatna. No kasia a dumikar ti sakitna. Ay, sus! Anian? Ala, sapay la koma ta maagasan pay ni lakaymo. Sapay la koma ta saan pay a nakaro ti sakitna. Kumusta ngay ni Lando, Ofelia? Ay, nakaron ti ulcerna, nanang. Kuna ti doktor a no nasigud, agimbag koma pay. Ania? Kayat kadi a sawen dayta, a? Diak kayat a panunoten. Nga adda dakes a mapagteng ni Lando, nanang. Anian diay anakko? Natangkento met ngamin ti ulona. Nanang, saankayo nga agladingit. Amangan no ania ti mapasamak kadakayo. Diak la malapdan ti bagik, Ofelia. Maasianak iti anakko. Dikay agdanag. Saanko a baybay-an ni Lando. Addaak nga asawana. Aywanak ni Lando. Antingayek. Nangruna ita, ta adda ket ngarud sakitna. Talaga kadi nga iyawidtayon ni Tatang, Nanang? Kapilitan, anakko. Ta ni, dakkelen ti gastostayo ditoy ospital. In-promissory note-ko pay ngaruden diay kurang iti bill-tayo. Unayen. Anak, ita ta masakit ti amam, kiddawek ti tulongmo, ha? Nanang. Ammom met a saan a rumbeng a mabaybay-ak ti panaglakok idiay tiendaan. Daydiay laeng ti namnamaek a pangalaak iti pagbiagtayo, anakko. Dikay agdanag, Nanang. Tulongankayo. Ngem, kasanon ngay no addanton serrekko iti pagadalan? Saanta pay la a panunoten dayta, anakko. Ti importante ita, matulongannak bayat nga awan pay laeng klasem. Asikasuenta ni tatangmo. Ofelia, baket? Masapul nga agtumarkan iti agasmo, Lando. Oh, apay nga agsangitka? Kasano ket napalalon ti rigatmo a mangas-asikaso kaniak manipud idi inruardakon idiay ospital. Lando. Mabambannogka unayen. Mapanka aglako idiay tiendaan iti aldaw. Ket apaman a sumangpetka, asikasuennak. Ania ngarud ngay? Agasawata. Isu a rumbeng laeng nga aramidek ti responsibilidadko kas asawam. Ofelia, no diak koma inabuso ti salun-atko, saanak koma a nagbanag a kastoy ita. Lando, dimon ay-ayen ti bagim. Ad-adda laeng a kumapsut ti pakinakemmo. Aginanaka, tapno agimbagka a dagus. Agimbagak pay ngata. Mariknak ngamin a nakarkaro a kumapsutak. Kasla pay ketdi. Pangaasim, ta dimo ituloy no aniaman ti pampanunotem nga ibaga, Lando. Basta agpaimbagka. Para kadakami iti anakmo. Napalalo gayamen ti kimmuttuan ni Pari Lando, Ofelia. Nakigtotak pay a nakakita iti langana. Rico. Nakakaasi met ti kumparek. Diak la impagarup a gapu iti panangabusona iti salun-atna, kasdiay itan ti nagbanaganna. Saanmin a maisubli ti napalabas, Rico. Isu nga ar-aramidek latta itan ti amin a kabaelak a mangasikaso kenkuana. Mare Ofelia. Narigat ti situasionmi ita. Ngem ikagumaak nga aklonen ti amin. Ken ikagumaak a patibkeren ti nakem ti katugangak. Kasta metten ti anakmi. Ofelia, balasangko. Agyamanak kenka. Oh, apay, Nanang? Agyamanak iti kinasingpetmo iti anakko. Agyamanak, ta uray no saan a nagbalin a responsable nga asawa, ket ar-aramidem latta ti obligasionmo kenkuana. Nanang, saanyon a panunoten dayta. Naibagak idi, agasawakami ken ni Lando. Ket rumbeng laeng nga ipaayko ti responsibilidadko kas asawana. Natangken ngamin ti ulo ni Lando. Ania ngay ita? Kasdiayen ti kasasaadna. Saantayon a maisubli ti napalabas, Nanang. Isu a saantayo nga agsao iti kasta. Isaganatayo laengen ti bagitayo. Diakon kabaelan, Ofelia. Mariknak dayta. Pangaasim, Lando. Saanka nga agsao iti kasta. Talaga, mariknakon. Agyamanak. Pakawanennak koma. Pakawanennak. Lando. Diosko, nagsalungayngayen ti asawak. Awanen ti asawak. Awanen ni Lando. Nupay insaganakon ti bagik iti kasdiay a pagteng, nalaus latta a sakit ti nariknak, Mister Lonely. Gapu ta inayatko iti napudno ti asawak, iti laksid ti amin a nagkuranganna kaniak idi sibibiag pay. Malaksid iti dayta, masapul nga agbalinak a natibker para iti katugangak a masakit met laeng iti daydi a kanito. Kasta metten ken ni Janine nga anakko. Sumagmamanon a tawen ti napalabas, ngem nalangto pay laeng iti lagipko ti amin. Ket no sadinoman ti ayan ita ni Lando, sapay la koma ta agulimeken. Toy pagayammo, Ofelia. Pagayam nga Ofelia, umuna iti amin, agyamankami kenka iti panagsalaysaymo. Maysaka a martir, kunak koma. Ngem saannaka met a dangdangran ti asawam. Ngem talaga a dayawek ti panagayatmo kenkuana, gapu ta naibturam ti nagbalin nga ama ken ina ti pagtaengan, tapno maisakadmo laeng ti pamiliayo. Ammok nga agpaay nga inspirasion daytoy a pakasaritaam kadagiti dumdumngeg. Ket maminsan pay, agyamankami kenka, pagayamko. Bueno, papagayam, inkay nangngegan ti pannakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod ti pagayam a nagpailinged iti nagan nga Ofelia iti probinsia ti Quirino. Tampok ditoy programatayo, Dear Mister Lonely. Inyurnos ken insurat para iti radio ni Ferdinand Feria, ken iti met direksion, Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasion. Agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.